Мин Сибай ҡалаһының Ирендек лицейында физика уҡытыусыһы булып эшләйем. Беҙҙең лицейҙа элек-электән тәрбиәүи эш буйынса ла башҡорт теле уҡытыусылары тарафынан да ҙур ғына эш алып бара был өлкәлә. Һәм шулай уҡ мин дә үҙем уҡытҡан астрономия дәрестәрендә ошо Урал батыр эпосына йыш ҡына таянып эш итәм. Сөнки был эпостың күк менән, йыһан менән бәйләнеше шул тиклем өҫтә генә ята, уны күрмәй үтеү бер нисек тә мөмкин түгелдер. Мин хәҙер демонстрация асып ебәрәйем әле. Экран күренәме? Экран күренәме? Экран күренә, матур. Мына әле ҡыш бөтөп килә бит инде, ҡыштың аҙағында беҙ бына күк йөҙөндә ошо йондоҙлоҡто күреп ҡалырға тейешбеҙ. Был беҙҙең Орион йондоҙлоғо, башҡорттар уны арҡы саҡ тип атайҙар. Ул грек мифологияһында һунарсы булып тора. Гректар уны Геракл тип атайҙар бит инде. Геракл ҙур үгеҙ менән алыша һәм уны еңә. Беҙҙә Урал бит инде. Исемдәр менән бер генә килеш булып тап килеп торалар. Мына әлеге көндә, ошо март айында күренһә, ул йәйгә ҡарай көндәр оҙоная китә. Был йондоҙлоҡто беҙ кискә уже күрә алмайбыҙ, шуның өсөн ошонан бигәҙ башлап ебәрергә булалыр тип уйлайым. Быны йондоҙлоҡто табыу өсөн иң тәүҙә мына ошо билбауына, мына егеттең билғауы була бит инде, мына ошо 3 йондоҙҙы улар мына бер генә рәттә Орион, арҡы саҡ. Так, бына хәҙер нисегерәк итеп уны табырға була. Мына мин хәҙер һеҙгә эшләп күрһәтәйем әле. Мына ошо 3 йондоҙҙо ошой табаһығыҙ, 3 йондоҙҙы. Шунан кеше эшләй башлай. Мына бер яҡҡа 2 яурыны эшләй китә, бер яҡҡа 2 аяғын эшләйбеҙ. Ошондай йондоҙлар улар. Бында уның йәйәһе бар, шулай нимәләре, ошо нимәләре, улары асыҡ түгел инде. Шунан уның алдында ғына үгеҙ тора. Үгеҙҙең башы ғына күренә. Уның кәүҙәһе күренмәй. Мына ошо үгеҙ башы. Һәм мына ошонда ошо китә бит инде нимәһе? 2 мөгөҙө. Мына ошо һәйбәт кенә булып ошо үгеҙ күренеп тора. Мына ошо бер күҙе уның ҡыҙыл төҫтә китә. Теге үгеҙ бит инде асыуланып ташлана бит инде кешегә. Уның бер күҙенә ҡан һауып шулай алыш. Һәм мына ошо алышты ҡыш буйына, мәҫәлән, мин ҡыш етһә, һәр көн ҡарап, һаумы, Урал батыр тип, мәҫәлән, һаулыҡ һорашып, минең өсөн үҙенә күрә бер ниндәйҙер ваҡиға булып тора. Мына ошо йондоҙҙо менә әле күренгән ваҡытында күреп ҡалырға тырышығыҙ тип әйтеүем. Мына хәҙер. Ҡайҙа булды минең? Так, минең экраным. Мына ошо йондоҙлоҡ, мына ошо егет, ул һунарсы егет тип атала. Был алдында торған ҙур үгеҙ. Был быға бәләкәй генә балалар китабы сыҡҡайны. Шул китапта мына ошо һүрәттәр иң бәләкәй балалар өсөн сығарылған. Был эпосты мин бала саҡтан яратып уҡый идем. Һәм иң беренсе миңә бала кешегә ошо эпоста шул тиклем йыландарҙың күп булыуы ныҡ ҡына нимәйен аптырата ине. Шул тиклем йыландар мыжғып тора бит инде. Һәм бына үҙем астрономия уҡыта башлағас, эпосты уҡый торғас, шундай үҙемсә һығымта яһаным инде. Был эпоста боронғо беҙҙең халҡыбыҙ ошо йыланға, аждаһа йондоҙлоғона иғтибар итергә, тип беҙгә шундай акцент яһайҙыр, баҫым яһайҙыр тигән уйға килдем. Сөнки беҙ бит инде әйтәбеҙ, Урал батыр
4 мең 5 мең ел элек иҗат ителгән дип әйтә бит инде. Мына йондызга килгәндә, шул вакытта, 4 мең 5 мең элек күк йөзендә һаваның ердән күсәре булып, мына ошо аждаһа йондызлыгы булган. Аждаһа дигән бит инде. Мына ошонда Тукан дигән бер йондыз бар. Без әле көндә ердән һәм җиһанның күсәре итеп ошо Тимиргалык йондызын атая бит инде, ул полярная звезда. Шул вакытка, элекке вакытка мына ошо аждаһаның йондызлыгына туры килгән. Һәм шуга безгә игътибар бирергә кирәктер дип безгә шулай бирелгәндер дип уйлыйм инде мин. Мәсьәлә түгел мына аждаһаның башы мына ошонда ул, мына 4 мең кенә ул тора башы. Һәм Урал батырда аждаһа егет Зәркум бит инде. Зәркумның Һомайга аккошка күреп йөри бит инде, ул кәләш итеп алгыһы килә. Аккош Һомай уны хуш итмәй кире кага бит инде. Һәм мына күк йөзенә караһак, ошо аждаһаның башы һәр вакыт аккош йондызлыгына карап тора. Менә хәзер улым торып тора. Торып тору. Так, мына был безнең аккош йондызлыгы. Мына ошо эргәһендә генә була уның аждаһа йондызы. Һәм мына Һомай арты менән әйләнеп тора. Һәм аккош йондызлыгының охшаган бит аккошка. Ошо аккош һәм аккош йондызлыгының эргәһендә генә тагын бер кыз йондыз, ул Зөһрә йондызы бар. Ул Лира йондызлыгына ингән зур гына безнең төньяк ярымшарда зур гына һаналган йондыз Зөһрә йондызы. Ул да кыз бит инде, шул Зәркумдың карашы ошо Зөһрә менән Һомайга текәлеп кенә тора һәр вакыт. Мин шуны карап, бер генә кываярда исемә төшеп, ошо сюжетты исемә төшеп, улар яй генә күренә. Шун артабан килгәндә эпостан ошо яй көне аккош йондызлыгының эргәһендәрәк кенә аркарак килә безнең Пегас йондызлыгы. Пегас ул ат, атка охшаган бит, кәүдәһе, мына башы, ул һаудан чыгып килгән. Мына алгы таяклары килә. Мына ошо Акбудатка тап килтерәбез. Акбудат бит инде. Һәм Аккош менән Акбудат йондызлыгы улар эргәлә генә йөриләр, бергә генә йөриләр улар. Һомай килеп сыга һәм артынан уның ошо Акбудат килеп сыга. Мына ул бит эпостан алынган сюжет. Һәм шундай төрле вакыйгалардан сыгып, мин дә үземчә шундай хөрмәт яһыйм инде. Элек борынгы халкыбыз безнең Урал батырга төрле генә фәһим һалган һәм шуларның араһында безгә күк җиһан тураһында да зур гына белем калдырган дип уйлыйм. Һәм ошо Пегастың эргәһендә генә тагын бер кыз йондызлыгы Андромеда. То есть Акбудат ул һәр вакыт ниндидер бер кызның эргәһендә килгән йондызлык. Ул әлеге вакытта Акбудатты күрергә була, но менә кояш байыгас, тиз генә шул вакытта карап өлгермәһәң, ул көнбайышка уже байып та китә бит инде. Шуннан һуң без теге Бөҗөр йондызлыклары менән мауга бит инде. Бөҗөр ул зодиакальное созвездие. Мына зодиак үзе карай бит инде. Мына шуның бәйләнешле бар бында. Мына иң беренче атаһы менән әсәһе, мына улар игрәктәр йондызлыгы, ул близнецы, ул яр көне килеп сыга торган йондызлык. Бында безнең игрәк булып Янбирде менән Янбикә тора. Улар һәр вакыт янәшә, һәр вакыт бергә. Улар бар, ошо йондызлык бар. Һәм улардан һуң ошо Арыслан йондызлыгы килә. Мына атаһы менән әсәһе бит инде улларын Арысланга атландырып сәяхәткә чыгарып баралар. Һәм элегрәк бәшә уйлай торгайнык, безнең яктарда элекше Арыслан хайвандар булды микән дип уйлай торгайнык.
Ладын якта бәлки булмагандыр да. Ә бына йондызлык, арыслан ул күк йөзендә бар. Игрәктәрдән ул йондызлык килгән бөҗөр йондызлыгы булып тора. Шуның арысланның артыннан гына ошо кыз йондызлыгы килә. Кыз теге дева тигезендә. Менә ул эпос буенча Урал бара торгас бер әсәһе менән кызын атап килә бит инде. Һылыу кызы шунда тасвир итеп рәтләйт. Ана шул һылыу кыз менә ошо кыз йондызлыгы булып рәтләнгәндер. Тип мин уйлайм инде. Менә шул турала шулай сагу хөрәттәр эшләп минең бәләкәй генә балалар өчен китабым сыкты. Шул хөрәттәр, ну алар күбрәк инде, мин монда бөтәһен дә аңламадым бүгенге көндә. Шул хөрәттәрдән китап төзелгән һәм кыска гына итеп үгет бирелгән. Был инде иң бәләкәй балалар өчен. Минем бөтен мәгълүматты мин бүген әйтергә алмагайным. Менә ошо кыска гына бәян итәм.